Oiga, pero qué talento el de estas personas, de estos jóvenes. Hoy en el primer Festival Vallenato, gracias a las personas que hacen posible este magno evento, a nuestro alcalde Gustavo Medina. Ahora le voy a tocar la puya de mi propia autoría llamada A Toditos Me Los Gano. Soy el más interesante, que soy el más pollito de todos los concursantes. Es porque no soy un baluarte, a la ley tengo miedo. Y ahora mismo le reitero y que sepan los veteranos, que a toditos me los gano con una iba de leer.